Hello guys, gamla kan mu kan pi pe. Hello guys, tua hi Tuithang a konin ka kipat doh uvin. Tua hi Bungjol ka jot diu tan. Tuithang a nungah gollhang ho toh ka jot diu ahi. Oi, hei. Lel vang chu um tho ve na. Mi nop teni ahi ong, guys. I het them diu ngai ahi mani hi. Guys, akhop gam u te ong. Koi ha khop lou ding hi chi a. Ji ho chu anal thei in. Sorry. Asa e ong, guys. Nisa. Nisa. Hey. Na khop lou va. Min langa jun ta. Lim ka la ka la ai min langa. Guys, langa ho khu na. An mama nop thei hi ong. Ni ti kha chu. Guys, ave tio. Kei dinga ei sahpi gut ahi, ka u gun ei lungset dan dan. Tui chu paten khoi to. Sang va lam. Sam khat som be o. I lai chan ho chu. Hibang. Hibang kikhop ma. He, ka kipah vale, ka u gun in se ei khui pe, ei sa se. Chum chu. Sawa lang. Dok dok dina. Aya, kiu chu. Lel vang chum chum ong, guys. Lel dan ti di. Kya? Hei lai ke ka ha na chum na pha. Mai hela nunga. Na hoi. La tua hi. Ya ka pha ha bang ka ha du ong, guys. An jang. Guys. Khut bang thori o. No ma no. Ka dia khu ban ti ong, guys. Thi thing ahi ong, guys, ginger. Ka an mal chu lai lai ka la khat. Kei jong ka kibon mama, kibon. Ha. Guys, atol um lou. Adei dei free, free hung kila vo. Koi tabang ti thang chi kha. Tunia hi nungah Marlin in ka bag apu in, kilom sel in ka bag pu sah le, ka bag kha ama weight sang atam jo mai thei. Na weight ijat ham a? Na kg ijat ham? Chulanga keh khat hung in, chukho hin, langa hi. ti hi. Guys, tua hi ga kichol hin. Anga jong khu ahung lai hi o. Guys, this is a ginger. Guys, no melo chu o. Happy, na khop lou ham? Pi di tia thing kal kita. Aphai, aphai, Happy na hatah in lang. Hapana ka pan u ti. Happy ahilou le, oh, ana mang, ana damsel tan. Wow, guys, got into dan. Anom e. Pathen a kimanchah hi anom e. Guys, cool inge oh. Ho tui ga thang ko. I am the way, the truth, and the life. Believer Church symbol. Guys, ka pu ka pa in gam ana toh chu hiche hi ong ka. Tua hi khatvei dinga chol behseh uva. Tui ka ga don. Ka chin diu. The banyan tree. Where is this banyan tree? No me. Ka lhun diu ahitan, nungah gollhang ho. Hi ka hi ve, ijat khu. Mi 20, mi 20 ho ka val uve. Tuni Pathen pa imanchah kalsong ho hi nungah gollhang ngen ka hi ve, nei kei bou hi upa ka hi tan, adang se hi nungah gollhang ngen ahi ve. Pathen jal in Bungzol Pangkho chu ka lhung tauvin ahi, chi. Vanneicha a, ajo teng le hung kalsong ho jouse jong vanneicha in vetsah diu ahi. Nang chong ka lam lang, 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 lang. Chu Bungzol houin achung kimu sa pen in. Hei, oh, houin ahi. Bungzol khosung. Ka lhung tauvin ahi tuhin. New Life Baptist Church, Bungzol, Karbi Anglong, Assam. Ka lhung tauve tuhin. Guest house ka lhung tauve. Che hi. Anga, kan cha. Tua hi houin sung ka lut diu tan. Chung chung. Kimangcha nau. Janlhah pat in, tu jingkah hin. Janlhah hung kikhen a. Thinglang a kile jing umin, tua local pastor Pu Kaisei in vailhah taona eineipeh diu ahitan, tua um kham kham ijat u ahi. Ni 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 thum sung kakimanchah khom nau chu tuni a din khatvei din kikhen ni kol ni asoh tan. Tuithang youth ho hin, lamkai ho hin, nute pate hin, nabonchauva, houbung mite hin, youth te ho hin, Pathen in phatthei naboh uhen lang, chuteng le Bungzol houbung mite hin, Pathen in phatthei naboh uhen, tu chunga thilpha hin bol a, chuteng ahile, tha le jung hin sengdoh khangthah te hin, akhotol houbung mite ho jouse nachung cheh uva hiche YouTube channel mangcha in, keima Pakai lhachapu Evangelist Pu Gun in, kipa thu sangtah in kahin phong in ahi, houbung mite hin nabonchauvin Pathen in phatthei naboh tan, nabonchauvin. Bye bye. Hello guys, tua hi Manjalang kajon tauvin, Manja kon Tuithang kache uvin, Tuithang a kona nungah gollhang ho, khangthah, khanglai ho toh kache uvin, Bungzol a kache uvin. Chun program hung kichai in tua hi Manja a kache diu tai. Achu ahile ka u Gun, Evangelist Gun. Ahile ka u Son, Son ne. Chule, kei kahi ong guys. Tua hi Manja kache diu ong guys. Khop chu um tho ve o. La lum e. Ka khop behseh uva tua gari ka ngah tauve, ka lel val uvin. Ani jong han lel han ta. Ai, pu jong um in, la loite, pate, pute jong um in. Now, what is your name? Alon. Ka pu la hoilai ham? Het lou he ma khan comment. Tua hi auto ka tong tauvin ahile, anom chom in. Ahun in tah hi, ei ngai mong mong he, ei ka tao le ei nga ji. Tu chung hi Marlin jal a hi nom tah ki um mai bou ve, anom tah ki um mai bou ve. Tua hi auto ka tou uvin, Sokachang bang ka kilo thei jeng uvin ahi. Bye bye, nabon un, bye bye, bye bye. Hello, mipite ho, nabonchauvin hiche video na ve jousen, like, subscribe, share, comment ana bol peh un. Nabonchauvin hi, bye bye. Bye.